IDP Education កម្ពុជានឹងមានសាលាឧទ្ធរប្រចាំតំបន់ដែលស្ថិតនៅខេត្តត្បូងឃ្មុំខេត្តបាត់ដំបងនិងខេត្តព្រះសីហនុបាទអញ្ចឹងបានន័យថានៅថ្ងៃខាងមុខយើងនឹងមានសាលាឧទ្ធរនៅ3ខេត្តគឺខេត្តត្បូងឃ្មុំខេត្តបាត់ដំបងនិងខេត្តព្រះសីហនុការធ្វើនេះគឺដើម្បីកុំឲ្យប្រជាពលរដ្ឋដែលគាត់មានរឿងក្តីក្តាំឡើងមកប្តឹងឧទ្ធរទៅដល់មកដល់ភ្នំពេញអញ្ចឹងយើងនឹងងាយស្រួលគឺថាមាននៅខេត្តបាត់ដំបងខេត្តព្រះសីហនុនិងខេត្តត្បូងឃ្មុំហើយបាទអញ្ចឹងបាទព្រះករុណាព្រះមហាក្សត្រកាលពីថ្ងៃ17ខែសីហាទ្រង់បានចេញព្រះរាជក្រឹត្យ4ផ្សេងគ្នាស្ដីអំពីដាក់ឲ្យដំណើរការសាលាឧទ្ធរនិងមហាអัยការអមសាលាដំបងទីពេញនៅលោកដំសួរអានទីសុខនេះសំខាន់បាទនឹងតំបន់3ទៀតគឺត្បូងឃ្មុំបាត់ដំបងនិងខេត្តព្រះសីហនុលើកលែងតែសាលាឧទ្ធរមហាអัยការមហាសាលាឧទ្ធរភ្នំពេញដែលមានទីតាំងស្រាប់សាលាឧទ្ធរ3តំបន់ទៀតនឹងត្រូវដំណើរការជាផ្លូវការនឹងពេញលក្ខណៈចាប់ពីថ្ងៃទី1ខែមេសាឆ្នាំ2020នេះតទៅព្រះរាជក្រឹត្យបានបញ្ជាក់ឲ្យដឹងថាសាលាឧទ្ធរភ្នំពេញនិងមហាអัยការអមសាលាឧទ្ធរភ្នំពេញដែលមានទីតាំងស្ថិតនៅរាជធានីភ្នំពេញក្តោបសំណុំរឿងក្នុងរាជធានីភ្នំពេញខេត្តកណ្ដាលនិងសំណុំរឿងដែលតុលាការកំពូលទម្លាក់មកឲ្យវិញក្នុងករណីសាលាឧទ្ធរនិងមហាអัยការអមសាលាឧទ្ធរតំបន់មិនទាន់អាចដំណើរការទៅបាននោះបណ្ដឹងនានាត្រូវស្ថិតក្នុងសមត្ថកិច្ចរបស់សាលាឧទ្ធរភ្នំពេញនិងមហាអัยការអមសាលាឧទ្ធរភ្នំពេញដោយឡែកសាលាឧទ្ធរនិងមហាអัยការអមសាលាឧទ្ធរនៅ3តំបន់ត្បូងឃ្មុំបាត់ដំបងនិងខេត្តព្រះសីហនុដែលនឹងដំណើរការចាប់ពីថ្ងៃទី1ខែមេសាឆ្នាំ2020នោះក៏ត្រូវទទួលបន្ទុកលើសំណុំរឿងដែលតុលាការកំពូលបង្វិលមកវិញផងដែរក្រៅពីសំណុំរឿងដែលកើតឡើងនៅតំបន់ខ្លួនសាលាឧទ្ធរតំបន់ត្បូងឃ្មុំនិងមហាអัยការអមសាលាឧទ្ធរតំបន់ត្បូងឃ្មុំទទួលបន្ទុកលើសំណុំរឿងដែលកើតនៅបណ្ដាខេត្តចំនួន10រួមមានខេត្តត្បូងឃ្មុំផ្ទាល់ខេត្តកំពង់ចាមខេត្តកំពង់ធំខេត្តព្រះវិហារខេត្តក្រចេះស្ទឹងត្រែងរតនគិរីមណ្ឌលគិរីព្រៃវែងនិងស្វាយរៀងបាទបាទនេះគឺជាព័ត៌មានដែលព្រះមហាក្សត្រលោកទើបតែឡាយប្រកលេខា4ចម្ពុះបាទចេញដាច់ដោយឡែកគ្នាបាទសូមឧត្តមបន្តទៅគឺមានអីទៀតបាទបាទសំណុំរឿងដែលអាចបញ្ជូនបន្តទៅសាលាឧទ្ធរតំបន់បាត់ដំបងនៅមហាអัยការអមសាលាឧទ្ធរតំបន់បាត់ដំបងគឺជាសំណុំរឿងដែលកើតនៅ7ខេត្តគឺខេត្តបាត់ដំបងកំពង់ឆ្នាំងពោធិ៍សាត់ប៉ៃលិនបន្ទាយមានជ័យឧត្តរមានជ័យនិងសៀមរាបដោយឡែកសាលាឧទ្ធរតំបន់ព្រះសីហនុនៅមហាអัยការសាលាឧទ្ធរតំបន់ខេត្តព្រះសីហនុទទួលខុសត្រូវលើសំណុំរឿងដែលកើតនៅ5ខេត្តគឺខេត្តព្រះសីហនុខេត្តតាកែវកំពតកំពង់ស្ពឺនិងកោះកុងបាទសូមបញ្ជាក់ថាកន្លងមកកម្ពុជាមានសាលាឧទ្ធរតែមួយប៉ុណ្ណោះគឺសាលាឧទ្ធរក្នុងរាជធានីភ្នំពេញហើយត្រូវក្តោបសំណុំរឿងគ្រប់ខេត្តដែលត្រូវបញ្ជូនឡើងមកសាលាឧទ្ធរយ៉ាងណាបច្ចុប្បន្នកម្ពុជាត្រូវដំណើរសាលាឧទ្ធរក្នុងរាជធានីភ្នំពេញសិនមុននឹងសាលាឧទ្ធរតំបន់ទាំង3ចាប់ផ្ដើមដំណើរការនៅថ្ងៃទី1ខែមេសាឆ្នាំ2020បាទបាទអញ្ចឹងនៅថ្ងៃខាងមុខនៅឆ្នាំ2020គឺថាអ្នកដំណើរការក្តីដែលនៅ3តំបន់3តំបន់ធំៗនោះគឺអាចទៅប្តឹងនៅតំបន់របស់ខ្លួនបានយើងលែងឡើងមករាជធានីភ្នំពេញទៀតហើយបាទអញ្ចឹងលើកលែងតែសំណុំរឿងដែលនៅរាជធានីភ្នំពេញហើយនៅតុលាការកំពូលដែលលោកបំវល់សំណុំរឿងមកធរវិញគឺនៅសាលាធរភ្នំពេញគាត់ជាអ្នកចាត់ការបន្តប៉ុន្តែបើសិនជាសំណុំរឿងដែលកើតឡើងនៅខេត្តបាទខេត្តណាគឺនៅឆ្នាំ2020គឺខេត្តនោះមានសាលាឧទ្ធរហើយហើយមានខេត្តប្រមាណទៀតនោះដែលអត់ទាន់មានគឺគេបានកំណត់ច្បាស់អំបញ្ញមិញហើយថាមានខេត្តណាខ្លះដែលទៅតំបន់ណាខេត្តណាខ្លះទៅប្តឹងឧទ្ធរនៅតំបន់ណាបាទអញ្ចឹងយើងនាំគ្នាអនុវត្តទៅតាមព្រះរាជក្រឹត្យរបស់ព្រះមហាក្សត្រទៅគឺថារលូនហើយអញ្ចឹងយើងសង្ឃឹមថានៅថ្ងៃទី1
khai mê xa năm pi bọn mập hay dương nâng mình ở xa lạ ở thơ bay đầm bọn và đầm bay tật tua bị bần đăng rồi bọc chì bó rốt đại quạt cả tục mình sọc chất nơi tờ lạ ca thân ạ đầm bông để cắt đây tới thá mình chút thật thoa chẳng nào nụ và chân dương sừng khâm thá xa lạ ở thơ tam đầm bọn đi môi đầm môi nâng ạ nâng vọt tờ tam nịt tị vị thi nâng bạp ở bàn chọc xuân đầm bay thua ở chì bó rốt ở bó dương ở chất và bởi chanh chanh ở chất bởi chanh chanh ở chất và công bà lâm công tham so tới chỉ khmai thì chỉ so cứ ở cà tê bà rồi tha bà chợ bón để xa miền sơn nam rương bình chun tự thôi sẽ ăn để sàn chân để xa pi khla tư từ là ca thân cao ông quạt cắt cái đây lục yên bà để xa quạt từ tua bàn liệp cà rại chân tư chân hai phi kỳ này chân cái đây có thấy ạ chút thoa na chân hai quạt tới từ phần đằng ở thô bà chân hai sôm sôm lão thô mệt ta thưa chị ở nhà cả đa ở bàn ở là ó bẩm phốt sầm rạp bị chia bớt đại quạt phát đăng ở thô tới nụ và chân sừng cầm ta ở lục đại chia cả làm chi đại chia bờ địa nhà đại chia chặt cầm cướp khai đi từ đi thằng ở mệt ta ăn vọt sẽ bạc phải bạc dọc xuôn đầm bay thưa chị nè cắt cái đây môi đỏ trầm trơ hơi ở miền chấm lưỡi chất tới đó bị chia bớt đại bao dương lúc chia bớt đại bao dương bên là cả rương rai mà đong cứ ở lục mà đang tập bưng đại na ti cứ miền tập bưng đại sẽ bạc thằng anh hai cho bơi dương nhẹ bắp kết tập bị giáo kết tập bị bạ bộ mình cá thể bà chân bạc khai ra bỏ lô sập ngày đi cứ ta rít ra thay ba ban tầm lang ao sáu này ba là mồm trai cứ quan hai ao lô tư ao lô cắt cái đây ai ban xong rồi mới ban sập cất dùng tam ai cái xa đi niệm xe dùng tam bập phục dùng tam xả xây tư thôi na cắt cái đây ai ban là o chung bị chia bớt mẹ sọc sai dùng cá bờ giảm soi na bờ lô cắt cái đây ai chút thì thôi mẹ quát á nơi ngày càng nam mỗi ngày ngày càng mốc về đặc quạt sinh nhật đang dạng hội nó còn lục bàn chạy một storm đặc quạt cặp chỉ ca còn nhiều tập chú này và nít tất chất không ai gần chân chân sừng cầm đã ở lục ở phía ở bàn ở sầm đập chưa một loạt đập bao dương và chân lục đâm thầm ấy một tháng và cứ ở miền ấy miền đập năng và năng hành chân sừng cầm ta nơi sang pipon đập bầm pipon một thấy gì mình sào thô ở bay đầm bọt tiền và chân đã sao pi liệt đầm màu cầm nát trong sông phần phía nhau từ đó chụp chân chụp tay đập bao dương mẹ ta cầm trụ cương nhiên là sao và cả trụ cương nhiên thì thưa ở dương on dry clone ai on dry clone vô sa hơi thưa ở sừng cung soft perm clone ai tiệt phong và chỉ một set thưa ở sừng cung chưa được bao dương áp vào ở tầm mục này và đã xa cái này đã chặt bộ dụng chân dụng tay ở ai nên cho tới đặt cục cho tới chấm ra cho tới phải xa phải nâng bàn chân sông ao hơi chỉ một set thì sông phát đam tại ở lục đại bậc cai càng rock si cương nhiên là một chút tới và cua sẽ làm chi chun viêm mình ai theo ta con kia đây chúng ca lục ai đã lưỡng bắt con trai này ai không môi này ai được kia đây bà hay ngày nào môi cung ta cam pia về kia đó là nẹt lưỡng đằng đái đây bà vì cam paul thời tạm biệt bà nẹt na sang ở bờ ở với bàn paul đang hỏi lục ai complete bà hay chăng ở sông đam tới đó nẹt bạc bò cua hết rồi ai lớn ít đó làm nạc cá chặt mũ hơi na bò ôm bị chia bờ đoạt để chim một tô bờ chỉ khi bay nẹt tới miền mũ tầng bay nẹt bà hay mình có chọn bàn tầm tới ta mình chăng thế nó có ba chặt tới cứ kết thúc mà tô là bao dương bay ngay bạn kia chặt làm hạ dương nè chân việc khác ca thưa đồng nào là bao dương hơi bởi giang tiết phát đám đó nè bạc lán và tập bẹ xe của bác chịu xe trời cổ rụp bạc dưới đá chó hát bị bạc lán xông cầm ai pizza cường sở vọng ở sọ và đã bày cắt bằng thôi thì ca slap tam đoàn phá lời rồi bởi dương tam sẽ thích tệ rồi bỏ nè cô ba dưới đá chó chương cốt bàn án tha không một ngày và chia chân là bao dương slap lựa đoàn phá lời dạng hỏi nè có bàm nè đây hay là bố chương đọc nè và chân trả này chân dân nông bộ bị cảm thi tu thiên âm cư miên tập bản tê và xong hỏi bọc ôn nông kinh nghiệp sẽ bạp thì ra cho cư cắt bản thoi đi cá sạp hỏi chung ca nẹt vừa đầm náy cho môi dương lựa đoàn lợi nâng kinh nghiệp đang ấy sao dương thật bọc kê bị cao vì ạ chút thật thoa nâng kinh sạp tới cư sạp là chú chạp bản bọt và chân dân nông bộ bản năng bạc ở bên cổ sạp thì ra cho hỏi mình ca chia sẻ ở kinh nghiệm màu và chân chân ba mang thị trị ta nâng lục xa đạo đông rùm nâng giả cả đây xung lùm on cái xung lục liền.